Nang kau nama cu Cini bubagara borno chungno khairogoi ani munai ani boyjogno bini bagai rang khoksa khokni phaisi satei bon chungno nai tongnai joto tahuk tei buhuk sungno chung tini phaisok paijak jompoi RD block bai khopjak lungkham kami o kamio hingkangke kwbangma kaipeng bosongni borok tongo hinui chung saimano tei belai kheno para bisingo jompoi bai belai hakchalo chung phaisok paijak tamni bagui phaisok paijak hingke chung kaisa Facebook o post nokha khoroksa nukhungni hamjak yakung yak khamui ba sogui aba haike tongmani tab kalaijak thongoro borok abo simia borok kwbangma sak hamnogo bo talangui phono kahai pono sak hamnogo thangmani yagulobo hamui maya wngui tabuk nogo kalaijak hingke chung abono haji chung bini bwsai songbai kok saini hino boba haike borok puilani simi arugi wngkha tei borok bojaga thangui phunugui tini nogom haike khiklaima tonkha tamoni bagui nogo hamo haike khiklaima tonkha chung abo borokni bisingtwi saimanlayan chung borok je hamya klai tongnai bini nokni borok rok bai bobo haike hamya wngkha bomo hai hamya wngmani tei bwswk salrumui nogom haike klaima tongkha tei biyang talangkha abono borokni bisingtwi saimanlayan hingke puilano je hamya klainai bini porichoi kisari rigori mongrok bini hamjak arengke bini boy kalaio do eko tabo hamya klainai amongke ani buphaiyong kalaio ani moini bwsla hingke tabo hamya klainai hingke David Dani Kaipeng bini umur rok bwswk wngkha bini umur hingke 26-27 rok wngkhana hingke chung saimangkha bo amo haike je rugi wngui klai tongmani obo khe bwswk salrumui amo 9 mas wngkha tini bai hingke 9 mas kakha bomo haike puila bini rugi wngnani chengkha abo kisa puila khe bini rugi wngmani hingke puila khe yak bwkhak yak kwcharni ganani aro kisa kuphur khe wngui bwthrai thaiui ulo khe saui dunogui hingke ulo khe kosom wngui amai khe sorogoi thangkha je bini abo haike je rugi wngna chengmani bwswk sal ni yagulo norok hospital o tlang laikhe puila hingke bono twlangmani hingke bo oro bwthrai thaiui sapta kaisa hingkeno yakung yak rwbaiui khumulung kherangbar hospital o tlang thangkha aro naimang hingke amo mukumani ruwaibani wngkhana hine bono tlang thangbaiui amo wngla khana he Agartala rok bo tlang thangkha hingke Hapania rok tlang thangkha hingke afuru hingke som yaku do hingke Hapania taibai thangpuru hingke som chai phaikha hingke Hapania o je tlang thangpuru Hapania ni doctor rok eba hospital ni borok rok tamo hinui toma rugi hinui abono amo borok bo kaham khe chongui maya tamo hinui rugi chungbo aswk sasukmani report rok tongnai hingke aboni yagulo tai bo hospital o tlangjaka GB hospital o bai thamtlang thaka GB hospital o bo haikhen sao tamjani rugi hinui borok sao rugini bumung norok saimaya hingke aboni yagulo khe bo jaga taiha tlang phikana aboni pore hingke Makunda o tlang thangkha Makunda o je tlang thangmani abo khe bwswk koi mas ni yagulo eba bwswk sal ni yagulo norok tlangmani Makunda o tlang thangmani hingke 9 mas tei 8 mas ni kisa laika hingke 9 mas bai 8 mas ni kwcharo tlang thangkha chung hingke je Makunda o tlang thangmani hingke doctor rok tam hinui saui tini teisa nogo tikli aro Makunda o aro bari o kha do aro bithi chamani aro suchi namani hingke aro onek bari bai dunogui borok o yakung no operation khlaina hingke borok tangsuchina hinui borok suti sanai phaikha
Oke aboni yagulo hingkangke nogo tak bomhai bini tongmani bomhai ke tongni tang. tabo hingke gunda sungoi eko bisnao haino bono muthuoi nungoi khanoi bono tongkha. Bini chama nangmani eba leptin thangmani phataro thangmani aborok bomhai. Nog bini leptin to kahamno sama nangma to tob asuk chaimaya kisi kisi chao khirok khimarok to kahamno tob hingke borok eko bono khirnani sutinani hingke to nijini nogni borokno bwsai wngya khe ba bwkrajak buma amhaike bono borokno bono ma khlai kha. Tabuk sok joratoi nang je hamyani bisingo hamyani bagoi nang kemni thani obhaike chubachu rok Chubachu sanka sab sabno chubachu sangka titi edi saphang rok no sa sangka. titi edisin hapang nilo kumdin sanjako tai yang kaiping association ni wngoi kisa sanka borok kisa chungno chubakha amhai. Angke tabuk paithagon nang titi edi saphang no chubachu sanya kongkang nini bisingtoi nang bobahaike chubachu sannai titi edi. Ang bo sarkar no tam sanai sarkar ba je khairogoi chungno ko chini CM chini bubagara borno chungno khairogoi ani munai ani boyjakno bini bagoi rang khoksa ni je chatui bono chungno chubake hamta. Kaisa kok swngnani pogoi thangka je makunda tlangai norok kifili tui mani borok hingkangke tamo khaika hingke hamnai aborok saida rok. Borok kunudin amati salia tamno tamkhe khlai ke hamnai tamno sar ke hamnai kunudin salia aro. Angke tabuk bwskango bini o je hamya to tabuk khono hamya ko hingkangke norok kono jaga tlangnani obhai uansuk mungto rok. Rang pusa keriba chung bahai katlangnai abono kisa taku bukhuk kisa misa chubawoi hingke nyong nok rang pusa kisa ajiwoi tlang thangka hingke chung tabuk rang skering ke chung bahai katlangnai. Hingke aboni tuino chubachu teibo nangoi tongkha bahaita. Chubachu teibo nango chini Tripura hani tai takuk tai bukhuk nang koina muchung malai chini bagoi buini bagoi mukti klai rok buini bagoi bwkha bising kok sai nok khaklap chikhak nai rok chungno ani boyjakni bagoi chubak hangke belai no khasrangnai khatong thoknai khajani takuk tai bukhuk chungno Tripura ni chini Tripura sarok nang koyo. Obo haino chung khanai naikha je hamya klai tongnai bini nokni borokni bwkhaktui hingke ang obono koina muchungo chini Tripura hasteni joto lokorok kha kaham lokorok no borokni o hamya no hamrui mannani bagoi je norokni yakchuk sak norok chubai mankhe belai kaham tei chubathung hwnai ang norokno khakoyo tei aboni loge loge titi edisi hapang no bo obono koinai borokni nukhungo waisa phai phano visit khaiwi borokni obostha naiwi borokno chubana wngthong obosuk sawui no titi edisi hapang no bo koimung yapharka.